thu lungngai ding. A nopsakna Topa maisak ding. A nopsakna in Topa ka sung pek hi. A tawntung in Topa tungah lungdam hi. Gun gei-a kisuang singkung bang hi a, a teh hun lo, a gah hun in ka den a, a sepna peuh ah tangtung in nuamsa hi. Sun le zan in a thu ngai le nuam ka sa. A thu in a genna hun kik ding hi. Tuni pen lungdam diak hang ei. Landan panin hong pai U Kaipi, Sia Kaipi zong tawh kikhawm khawm in ah, ama sermon ka zak loh, ka zak tawpna bang ka neu lai phial hi in ah, tun za kik dih teh lawm mahmah hang in. Pasian in ah mun tuamtuam panin hong kaikhawm tek in ah, tu zingsang in ah khatvei Efesa a lian 5, a neu 5 pan 9, Topa kammal tungtawn in ah thu sinkhawm thei kik dih manin lungdam hang. Lawp mahmahna le lungdam mahmahna tawh Topa kammal muak ni maw? I vekpi in ah i tutsa mah in ah simkhawm ni leh. Khat, nih, thum. Nu le pa khelhna a gamta mi, a kilawm lo a a gamta mi le a huaiham, huaihamna zong milim biakna zahin sia hi. Mite in Khrist ukna le Pasian ukna sungah bangmah ngah nei het lo ding ahihna uh teltakin thei ta un. Zom lai ni le. Hih bang mawhnate i bawl hangin phamawh kei ci-in a mawk gen mite khemsa in ta kei un. Pasian thu mang loin hih bangin a gamta mite in Pasian hehna a thuak ding uh ahi hi. Tua ahih manin tua bangin a gamta mite tawh kisukha vet kei un. Note pen khuamial sungah a om ngei hi napi-in Topa mi na suah khit uh ciangin Bang hang hiam cih leh khuavak sunga om a hoih a man thutakte hong piangsak hi. Tuni-a i sin ding pen sep het loh ding teng hi. I theih masak dingin maw? In a taktakin ah i sep ding teng deihtakin ah i panin ah tha kipia le a nuamin tun sep loh ding na gen mahmah ding cih pen nuam lo ve. Ahi zongin Lengtong Pau nu in ah khatvei hun hong zatna khat ah hun ka zat ding tak ciangin ah ka buaipih penpen bang teng gen ding ci hi lo ci. Bang teng gen lo ding cih tawh buai lua ing ci mawk ahi ve. A gen loh ding teng thei leh a gen ding teng kitel e. Tun zong i sep loh ding teng tel leng sep ding haksa nawn lo ahih ciang ci a Lai Siangtho in ah bang teng sem lo ding cih hong genna thu hi ei tuni-a i kikup ding. Tuni-a i thupatna pen nu le pa khelhna, nu le pa mawhna bawlna cih tawh na pan hi. Greek mite le Gentile mite i Jesu gupkhiatna thu a san ma uh, a neih ma uh, a nuntak zia uh pen nu le pa mawhna bawl pen khelhna in tuat lo uh hi. Mawhna in zong ngaihsun ngei lo uh hi. Papi khat in ah zi nei. A zi pen bang ding hiam cih leh ama i khanggui kizop nadinga ta a deih man hi. Tua pen a zi. Tua ciangin ah zi kik nei. Tua pen a inn sungah an huansak ding, puan sawpsak ding, ama i deih banga a zat theih ding. Tua ciang inn ah a ciahpih loh, zipi le zineu ahi lo. Khuasung a vak ciang mundang a pai ciang nei lai hi. Tua pen ka gual nop nading hi ci lel mawk e. Tua pen Greek le Gentile mite culture. I theihsa Ephesus khuapi ah Artemis temple pi, Diana pasian, nu pasian temple pi a gol mahmah om ahi ve. Tua ciang Korin khua zongah Aphrodite nu pasian temple pi om ahi ve. Hih Gentile gamte naksiat mahmah. Jesu gupkhiatna thu a tun ma uh tua bang dinmun pen amau a dingah a ngeina hi mawk e. A ngeina hi. Tua leh Jesu gupkhiatna thu hong tung mah ei. Hong tun teh philosophy khat in hong buaisak leuleu. Tua pen Gnosticism ci-in ah Christian Gnostics pawlkhat om ahi ve. Christian hi in Jesu um napi in Gnosticism pilna bulphuh ding. Ahih kei leh, tua Gnosticism i gen pen bang hiam cih leh Pasian pen siangtho, Pasian pen spirit, God is spirit, Pasian pen kha hi. Tua ahih manin siangtho hi. Leitung le muh theih khempeuh pen matter. I muh theih khempeuh pen vanna khat hi a, matter is evil. Na i cih lawn theihna khempeuh pen nin hi. Tua Greek philosophy khat ahi, Gnosticism te i huadah khat. Tua ahih manin hih muh theih pumpi pen, lawn theih pumpi pen evil, nin hi ci mawk e hih. A siangtho taktak pen na kha, na sunga om na kha hi. Tua ahih manin ah Khristiante bang thu hong piang to hiam cih leh, Gnostic Khristiante hangin ah buaina bang om hiam cih leh, amau na pumpi tawh ut bangbang sem thei teh, na duhduh ne in, na duhduh lawng in, sem in phamawh kei, bang hang? A siangtho taktak le Pasian it taktak pen hi tua na kha ahih manin ah, bangbang na sia zongin ah tua na kha pen na pumpi siatna in lawh zo lo hi, sukha lo hi ci mawk. Tua bang upna teaching hong om tak ciangin ah Paul-te nungzuipite in ah man lo hi, hi dektak lo hi. Tua bang upna peuhmah hi lo hi. Khristian upna tua bang lo hi. Khristian upna Jesu hong gen thu pen mihing pen kha le pumpi nei hi loin kha le pumpi kigawm mihing hi zaw hi. Pumpi thupi hi, kha thupi hi. Dena Gnostic-te in ah pen kha in ah pumpi a nei dan a tuat ziau ve. Ei pen kha om masa in ah tuate pumpi nei. A neihsa banga tuat. Hi dektak lo hi, mihing i cih pen na kha, lungsim, pumpi a kigawm tak ciangin mihing hi pan hi. A Mangpau in gen lehang, human has body and soul hi lo in ah, human is body, composed of body and soul. Body and soul and spirit. Mihing i cih pen kha, lungsim, pumpi tawh a kibawl mihing hi, khen theih hi lo hi. Tua ahih manin na pumpi om kei leh mihing piang lo ding, kha cih bang zong hong om lo ding hi. Hih teng khempeuh kigawmte hi. Gamtatna i cih, hih pumpi, muh theih na pumpi cih pen Pasian a hi, Pasian neihsa hi. Tua ahih manin morality, siangtho gamtatna kisam hi. Nu le pa ut bangbanga mawhna bawlnate Jesu i thuhilhna kihel lo hi. Siangtho gamtat ding hi hang. Tua bangin ah na na hanthawn hi. Tua ahih manin ah tua banga pumpi pen ut bangbang gamtat hangin a kha susia zo lo hi cih en kik pak ni maw, Lai Siangtho a tang gukna hi a. Hih bang mawhnate i bawl hangin phamawh kei ci-in a mawk gen mite ci ei maw. Tua pen nidang i gen Gnostic Christian-te hi. Mawhna i bawl hang, hih bang i gamtat hangin ah i kha susia lopi, Jesu hong tat pen i kha hi vaw cih bang a mawk gengente khemsa in ah ta peuhmah kei un. Kolote sung zongah om ding, First Johan sung zongah om ding hi, hih doctrine-te, hih upna khialte maw. Zomsuak nei le nambat, Pasian thu tua ahih manin Pasian thu mang loin hih bangin a gamta mite in Pasian hehna a thuak ding uh hi. Jesu hong lah thuguipi hi lo ahih manin hih bang gamtate Pasian hehna thuak ding uh hi. Zom lai ni le. Tua ahih manin tua bangin a gamta mite tawh kisukha vet kei un ci. Kisukha lo ding zong, kinawkkha lo ding, thu kikumkum lo ding. Zom suak lai ni le. Khuavak sungah note pen khuamial sungah om ngei hi napi-in Topa mi na suah khit uh ciangin, dena i gen, piangthak nai lo, Jesu Khrist a nei nai lo i neih mah hun khempeuh pen khuamial sungah om hi a. Ahi zongin khuavak Jesu tawh i kimuh tak ciangin ah khuavak sungah om hita na hih uh manin khuavak sungah om mite bangin na gamta un. A tawpna ah bang hang hiam cih leh khuavak sunga om, khuavak sunga omna in a hoih, a man, a thutakte hong piangsak hi ci. Hih tengah a hoih a cih pen Lai Siangtho siam mahmahte genna, hih hoih a cih thu pen citna hi ci, cing ding e. Tun dena i gen pak numeite a ding banga pen Jesu Khazih hong pian ma, hong pai ma thu bang hileh numeite a ding khasiathuai mahmah dinmun hi den hi. Numeite pen van khat peka a kituat culture panin ah Jesu Khrist le Paul-te nungzuipite hong kheltoh thu pen mihing mah hi, manpha hi. Numeite i cih pen amau pasalte lungkimna ding beka a piang hi lo hi. Equality Pasian mai-ah om hi. Tua pen, tua banga i gamtat takteh a hoih, numeite a ding zong a hoih nuntakna uh hi, pasalte a ding bek uh hi nawn lo. Tua bang manin ah a hoih i cih pen citna, cilna hi lo, citna, tua gel maw? Tua ciang zom lai le hangah a hoih khitte bang gen a le a man ci. Hih tengah a man a gen pen Pasian tung hitaleh, mi dangte tung hitaleh a ngah dinga kilawm banga piakna hi ci ciat hi. Pasian tungah hitaleh, midangte i lawm i gualte tungah hitaleh ama ngah dinga kilawm banga sepna bawlna piakna in ah a man hi ci. Tua ciang thutak, hih thutak a genna leuleu ah thuman theihna ciang bek pen thutak hi lo a, thuman i theihna tungtawnin sepkhiatna pen taksuak pan ahih man tua pen thutak hi ci. Tua ahih manin bang hang hiam cih leh khuavak sunga om, Jesu Khrist sunga omte in a hoih, a man, a thutakte hong piangsak hi. Tua bang innkuan mimal pawlpi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam.